apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si ondel-ondel. Teman-teman, kemarinan Aye ngeliat tukang dagang layangan. Wih, cakep-cakep bener teman-teman layangannya. Aye jadi kepengenan beli. Nah, nih hari Aye pengen coba beli dah ke sono lagi. Nyoh teman-teman, penasaran pan bagaimana videonya? Nih langsung kita lihat aja teman-teman. Nah, ini kita lagi jalan nih ke tempat yang jual layang-layangnya teman-teman. Tapi jangan ngomong-ngomong sama Jamile ya, soalnya nih Ayah pakai uang belanjanya Jamile. Aduh, ya udah teman-teman. Nih bentaran lagi kita mau nyampe nih teman-teman. Aduh, Ayah udah kagak sabar bener dah. Oh, no dia no teman-teman no, yang jual layangan tuh dia no. Cakep-cakep bener pan. Ada Aing Ribet, ada Iron Man, ada Batman, ada Naruto, ame ada apa tuh, banyak bener teman-teman. Ini layang-layang karakter keren-keren nih teman-teman. No, ada Spiderman, wih, ada Hello Kitty, ada yang nage juga teman-teman. Duh, mana ya teman-teman yang jualan? Bang, Po, oi, di mana ya? Nih ayo pengen beli nih. Hei, Bang. Iya, bentaran, siapa no ada yang mau beli? Iya. Si Empo yang jualan ya. Iya, Bang, pengen beli layangan ya? Iya, Po. Berapaan layangannya nih? Cakep-cakep bener. Lah macem-macem, Bang, harganya. Oh, ini yang mana berapaan? Yang Spiderman. Yang mana? Yang Spiderman. Iya. Harganya 100.000 aja dah kasih buat abang. Wah, lah mahal bener, Bang. Mahal banget. Lah iya, Bang. Bayangin aja nih ya. Ini layangan dari kain sutra, Bang. Oh, ampun, kain sutra. Lah, yang iya. Dari kain kapan ada? Ada, Bang. Ada. Nah, justru lebih mahal harganya no. Wah, iya. No, yang gambarnya kobra, Bang. Lah, ono yang aing ribet berapa, Po? Nah, yang ribet kasih murah aja dah. Berapa? 75.000. Iya, itu mah masih mahal, Po. Yang 2.000-an emang kagak ada apa, Po? Ada, Bang, 2.000-an. Oh, talinya doang loh. Iya, talinya doang. Kagak bisa terbang kalau talinya doang. Kagak aja, Bang. Ya udah deh, ya udah. Ayo beli yang Spiderman aja deh. Spiderman ya, Bang ya. Heeh. Ayo kagak dijual dah, Bang, yang Spiderman. Lah pergi mana sih ini kok kagak dijual? Iya, sayang soalnya. Oh, lo deh yang ribet dah, yang ribet. Kalau yang ribet kayaknya kagak dijual juga, Bang, soalnya itu jagoan aja, Bang. Lah, dia mantep bener, mantep gitu layangannya. Bagaimana sih, Po? Jadi yang dijual yang mana nih, Po? Ayo pan pengen beli. Yang mana ya, Bang? Sebenarnya sayang nih semuanya, soalnya layangan koleksi-koleksi aye nih, Bang. Aye kagak ada yang aye jual dah, Bang. Ya gimana sih si Empo? Ya udah dah, aye juga kagak jadi beli. Emang aye niatan kesini mah cuma nanya-nanya doang. Aye kagak punya duit. Sama aja.